Khwnaya de? Rok tamani ma khoklai ba sale. Hok rok khoni rok. Hok man tama khailai ha sale. Hari ma khnai de. Ha. Jore rok solo. Kholai kola rok. Sadi mane sadi sadi to tamo. Jephru si nogo rang rok kwrwi hin hwnjak hwnkhe ba, o nungjaknai chajaknai rok hwnkhe ba, hok rok, ang bwswi rokno pha hok ma rok ang rang rok si, ang le kwrwi paichung nogo hati somoso charwmai hwnkhe ba, o tei ang aswk kwbangma manwi ni dada ang thok kaisa na ha, thok omo thai bwrwi na la ha, thai ni phalo la ha, tei stay free kaithana la ha. Kya bola? Tei stay free kaithana la ha. Bo ang bwkhwini bata ta. Sale ka khopri to, khopri to sale. Pai rok me kaija. Ojok lai hade. Tei borok mang sina gita ja. Sana ba. Male bo sina duma. Duma le tama khaini ba nung ha? Pai de. Duma le tama khaini ba nung ha? Hei, duma tama khaini na? Amano khatung khaja. Nwng le nwng, nwng le tuma na ba ha? Dada, tuma na? Dada, betari bithi le ta khaigan na. Dada, watwi season ba yongla kok ni nama. Ayo ri ma. Mast plan. Ame tel mana ko. Free de gari ko dada iro hoja. An dukan manwi ro.